Ay, napakagaling ng kidney care na are. Ay, normal na ang aking creatinine eh. Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat para sugpuin itong COVID. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Kung andyan ang military to enforce you to obey itong community lockdown, sumunod kayo dahil para sa inyo yan. Unti-unting uusad The challenges are daunting but we will not be defeated because we have a strong faith in God. Totoo yan. And in the resilience of the Filipino people. Totoo rin yan. unti-unting liliwanag. In the fullness of God's time, we will have hopefully, a COVID-free December. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Sa padagos na paglaban niya sa pandemya dulot kan COVID-19, inaagit niya mo ang lambang saro na makisumaro sa pamibi sa satong kagurangnan Hesus Kristo na lugod padagos ng mapara ang COVID-19 sa satong rona, nasyon, asin kinaban. Panahon man ngunyan kan kapiyastahan kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña, Francia, asin sa tabang ni Señor El Divino Rostro, maginggiyan niya to sa paglaban sa pandemya. Sa paagi kan sa tong mga kamawot na kan mga tugang niyatong Bicolano sa pagtubod, iahatod niya mo ang misa sa radyo live sa maabot ng Setyembre 19, 2020 para sa mga tugang niyato na nasa harong, ospital, prisuhan o abroad. Misa sa radyo laban sa pandemya. Aton sa indogan mga midasunod na individual na nagpapasalamat. Ngo & Sons Trading Company, Quero, Engineer Solomon Monmonngong, Proprietor Manager, San Roque, Irigas City, Engineer Hilario P. Gorgonia, NIA RIIS, Sagrada Paluyon Nabwa, Camarines Sur, Jean Givera and Family, number 237 Dahlia Street, San Miguel, Irigas City. Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Architect Lito Flores and Family, Nabwa, Camarines Sur. Ms. Dorothy Ibarreta Amance, Chief Political Affairs Office of Congresswoman Josal Fortuno, House of Representative, Patasan Hills, Quezon City. Honorable Manny Noble, Top Notcher, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Congresswoman Jocelyn Fortuno and ex-Congressman Sal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Police Major Andrew J. Alcomendas, COP, Bato, Camarines Sur. Mr. Mario Nayo Monghe and Family, Manager, Post Office, Irigas City. Engineer Eric Prestado Bungaes and Family, Makati City. Mr. and Mrs. Vincent and Venus Bungaes Salva, Cainta, Rizal. Miss Iris Irma and Mr. Eduardo Bungaes Galiante, Cainta, Rizal. Police Master Sergeant Eduardo Arnel Dacara and Family, Irigas City Police Station, Irigas City. Diyos mabalos sa Indopoga, boss. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Petsa 19 po kita ka na bulan na Setyembre, aldaw kita na Sabado presenting taon. Ay sa lado technical si Jameson Oko. Sa information si Aldrin Orlanda. Anto kayo ni Aldrin Lee. Duman sa transmitter si Marco P. Marco Pinat.
asinman si Jimmy Guanzon. Morning po sa mga parantabay niya to dyan sa Merkado Publiko kana syudad din Iriga. Di sa bilog na rin kunada area asinman sa enterong probinsya kana Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito kana Albay. Morning kay Vice Mayor Attorney Mark Grigor Saison kana Banwaanin Libon. Asin kay Congressman Fernando Nene Cabredo. Kulpalan kitang maparantabay dyan sa tercer distrito kana probinsya ng Albay. Ana programang ini hatod man sa Indupalan ni Honorable Attorney Ferdinand Inandinho, City Councilor kana syudad nin Iriga. Morning man kay Honorable Darcy Guana, punong barangay kana San Jose, syudad kan Iriga. Dyan man sa Santiago, digdis syudad kan Iriga. Good morning sa Indogabos. Si Manoy Flor Ignao. Yata pala nagpagirumdum ang Department of Education na mag-ingat sa mga nagwawarak na scam na nag-iinganyo sa publiko na magbali sa ano man na contest. Tanganing matawaan na kan DepEd nin libreng laptops asin man cellphones. Ana DepEd anday man nagtataw nin free wifi asin gadgets sa paagi kan anuman na online giveaway, raffle draw asin man contest. Ana learning continuity packages na donasyon kan LGUs asin man lehitimong partners iyo ipinaparte ini sa mga nag-eskwela asin mga paratukdo sa paagi kan DepEd Regional and Division Offices asin man mga eskwelahan. Pwedeng i-report ang mga nagsasagibo kan scam asin pansasamantala na may pagkaaram sa pagbubukas kan klase sa aksyon at deped.gov.ph. Para sa mga opisyal na anunsyo asin informasyon iyo na tanganing maiwasan ang scam, bisitaw ng official channels kana DepEd sa mga minasunod. Facebook DepEd Philippines, Twitter twitter.com DepEd PH, sa Instagram.com DepEd Philippines, asin man sa indang website na www.deped.gov.ph. Iyan po ang pangapudan kana Department of Education duman sa mga mag-eskwela sa mga kamagurangan na kung may nag-iinganyo sa indo, maglikay ka mo na tatawanin mga gadgets o kaya laptops para gamiton sa online na education. Report! Nasa linya si Karondang Rocky. Karondang Rocky, go ahead. Hello. Yes, go ahead. LIB. Pangyayari, una kumalaog si Karondang Rocky.
Amay-amay karon daw Rocky. Karon na sa marhay kang lugar hon na mo so napindot mo bako pang live. Konselo. Nag-aapo doon ako ma-report. Hoy, guwa na po kitang 15 minutos makalampas na alas 8 ni na pagkaaga. Kaya ngunyan talagang kung ano-ano na sana po ang mga modos na ginigibo kan iba niya tong mga kababayan para masana magkaigwanin income, makapanluko sa kapwa. Ginagamit na ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Lalo na ngunyan na maburukasan na klase. Kung ano-ano ng mga patubod ka na iba niya itong mga kababayan na mahilig man loko sa kapwa. Na ginagamit pa ang Department of Education para sana makapanluko, makabiktima. Kaya maglikay po kita ngunya na mga panahon. Yaon na nga ni kita sa pandemic. May naglalakop na COVID na sagkod ngunyan, mayo pa pong nadidiscovering bulong. Kaya ang pinakabulong ta sa diritaan maglikay na sa nakitakan sa tuyang buhay. Talagang dipisil kung tios kita maulakitan pakitakan na coronavirus. Tapos igwa pa ni na African Swine Fever. Yung mga urig sa bagay dati naman ini bago pa na coronavirus disease nagluwas naman ang helang ka na mga urig. Ini nga African Swine Fever na lakop naman digdi sa probinsya ka na Camarines Sur asin iba pang lugar sa riyon ka na Bicol. Kaya ingatan ta, bako sanang an sa tuyang lawas, kundi magin an sa tuyang mga hayop. Sabi nga ni kaya na tao, subuot. Hali man sa hayop. Kaya iba, kung ang pag-uugali, naghihinayop, maglikay kita kayan. Tabako yan sa tao. Dapat maging makatao kita. Kung linalang kitang tao, ay kita maghinayo. Saro po mo yan sa inaabot nin mga reklamo na kaso Reco 3. Dapit sa halos sunod-sunod na brownout. Sa bagay, abnormal kung daing brownout. Normal na subot yan pagsigan pabor brownout. Kundi siyempre apektado ang mga miyembros konsumidores kan kaso Reco 3 sa mga nangyayari ngunya na mga panahon. Saro sa apektado itong sa indang mga appliances, mga ilaw na kung minsan pag nagsasabog ang transformer kana kaso Reco itong mga dilapidated na. Apektado ang mga kaharungan na may mga appliances. Tawa nga ni mayong mga appliances pag sigan puro palsok bukan ilaw, pati ang ilaw na brown out man, napupundir. Hindi yan masakit digdita pag nagkarout ang appliances ang mga ilaw na yaon sarong. Ayaw man pakilabot ang kaso Reco 3. Lakol na apektado digdi sa Rinconada area. Sa mga miyembros konsumidores sa daing untok na papurpalsok ka na ilaw. Daog pa Christmas light. Ang sabi po kaya kan kaso Reco 3, i-upgrade ninda. Itong mga dilapidated ng poste, transformer, riribayan.
Mala, tasagkod po ngunyan. Ayaw mong bagang nangyayaring gayo. Ano ba na ribayan sa mga poste, mga pag-una dyan sa Banwaan kan Nabwa. Kundi sulin niya dahil pamanay tatakod. Ngunyan na saro pinagtututukan po kaya subuot kan kaso record and power distribution. Pero dyan sindangon niya nakatutok. Kita binsido sa arog kayo ng pasistema dyan sa kaso record 3 na mapakarhay ana sa indang serbisyo sa paagi ka na kung papaanuhon na maididistribuer ng tultol ang supply na kuryente. Talagang mapapakarhay yung kayan ang poste, ang linya, ang mga transformer na ang iba mga panahon pagayod ni Limahong dahil papigriribayan. Kaya pagaloy-haloy minasabog. Ang linya man matugpan sa nasubot nin gamgam. Itong linya na nakatakod sa transformer nasabog. Dilapidated na ang transformer. Hanggang no rin masapo nin maluyang serbisyo ang mga miyembros konsumidores kan kaso rekotres. Pag nag-interview ka sa manehmento ka na kaso rekotres, puro sa naman pagwapo na sa indang mga kasimbaga na papakarayo ng serbisyo. Okay, nababayaran na bulanan na babayadan sa mga power supplier. Kaya lang, bakusa na yan ang obligasyon kan manamento kan na kaso rekotres. Dapat pakarayon man po nindo ang serbisyo sa mga miyembros konsumidores. Pag nagreklamo ang miyembros konsumidores dyan sa Laugan Kooperatiba, dyan sa billing section, permisa ng rason, misread. Pag biglang luminangkaw reading ka na sa indang nagkapirang mga meter reader. Bako po yan ang dapat na sabutan ka na mga miyembros konsumidores. Tadawa anong reklamo mo dyan sa billing section kan kaso rekotres. Sindaman girara yan nasusunod. Kung ano ang reading kan meter reader, yung man girara yan babayadan mo. O ni minister ka po magparareklamo sa laog ka na kooperatiba dyan sa billing section na sindaman giraray ang nagiging mayor. Sayang kan effort mo na magreklamo kung minsan. Kada iman dinadangog. Nasabiyon sa imo ay picturean mo nga itong sa imong metro. Darawon mo nga digdian picture. Maluwas duman parehas man kan paka-reading ninda. Kana sa indang mga meter reader. Kaya herak man po sa mga miyembros konsumidores kana kaso rekotres ngunya na mga panahon na naapektaran ang mga appliances, mga ilaw sa daing hutaut na paboro brownout kun minsan. Although may mga pagbabag-o naman na dahil nakitang huma na puputulan ka na mga power supplier na nababayadan man ang bulanan na babayadan ninda sa mga power supplier. Kaya lang serbisyo dapat pakarhayon man po. Sagkod ngunyan an iba niya tong mga miyembros konsumidores kan kaso rekotres dahil pagiraray natutunawan sa arog kaining sitwasyon na nagkakararaot ang sendang mga ilaw, nagkakapurundi an manlain-lain na ilaw ninda. Kaya iba binabakal ngunyan itong lead. Rechargeable na. Pag nag-brownout may ilaw pa.
kundi daw ang ani ilid kung sumabog man nakadamay sa pagsabog kan transformer inotil man giraray kaya ito sa iba mga nagsolar na kundi ang solar kaya maray kung permi man na mainit ang panahon pero pag malipot man ang ilaw marumarum. Hey, good morning palan and happy listening sa Dilima family sa Curatibo dyan sa San Juan, Baaw, Camarines Sur. Morning sa Indo. Nakakul pa lang itang mga parantabay dyan sa San Fernando, sa Milaor, sa Gaensa. Kasi na dyan sa Banwaan kan Libmanan. Yan sa parting Ocampo sa Banwaan kan Pili, Banwaan kan Bula. Garo inatake kan ano yan itong ASF. Tapos naglakop man digdi sa Rinconada area. Nagka-orolakitan sa ibang mga may urig nakaabot sa Baaw, nakaabot sa Nabwa. Nakaabot pa sa di syudad ka Iriga. At tanganing nagtitiis na nading ibang mga kababayan ta nalig pa kading ESF sabi na nga niya ding pagsakit sa pandemic sa coronavirus disease nalawgam pa kan African swine fever ano nang kastigo ini sa satuya. Sabi kanya ibang nakaulay ko ininangyan panahon na dapat magbago na ibang mga namamanuhaan kasi na paghugali kansa indang mga gawi-gawi minsan kaya ni ba niya tong mga kababayan nalilingaw na sa mahal na Diyos. Nalilingaw ng aning kisira manguros, mga G. Mas naisip pa nila itong mga gadgets na lalong-lalo na ibang mga hobbies ngunyan. Yan nga ni pala sa LTO, sabi ni LTO Chief Jerry Navarez, si Sir. Maayo nga igwa nga nagpaparehistro digdi nagkuko ang lisensya sige sa ng ML pigpaparaapod na nga day nakakadangog entonces nakakabungog pala ng cellphone sa kan ML sabi nga ni kaniba nakakarungaw da kaya pag-iisip kan tao kung minsan na mga cellphone depende po yan sa nagagamit nin cellphone o kaya mga gadgets. Nasabi nga ni kan Department of Education saro sa mga factor sa pagluya kan kalidad kan edukasyon ini sobradong paggamit kan mga gadgets kan mga hobbies ngunya na mga panahon. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Wala po kita nga 30 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. An oras na ini hatod man sa Indokan mga minasunod. Dosenya Electrical Supply, Mrs. Monica Perica Blemasol Cyprus, Honorable Junji Fortuna, Municipal Councilor Nabwa, Camarines Sur, Polio Victor Marlo Sigera, Presidente kan Sigera Technological Colleges, Erga City, asin man ni LTO Chief kana Iriga, Gerardo Navarez.
Asinan programa pong inihatod man sa Indones City Councilor Attorney Ferdinand Enandinho kana siyudad nin Iriga. Mainit na panahon ngunyan kaya duman sa may mga babalado na paroy, linabhan, new, asin kung ano pang mga gusto nindong paalangon inian panahon. Nawan kita nina magayon na kamugtakan ka na panahon. Morning palan kaya Amor Agaw dyan sa San Agustin. Sinman ki Manay Bilya Manay Ipin ki Kuya Arthur. Ay si amigong Joter pero dahil lamang nagpaparamdam mo niya ng panahon na. Jata pala dyan sa Banuan ka na nabwa epektibo na joint venture ka na Tubig Pilipinas sa Nabwa Water District. Sigun ki Philip Bitaw ana technical operation officer. 600 million pesos ana o ibubugtak na pundo kana Tubig Pilipinas sa laog nin 30 taon para ma-rehabilitar ana tubig Nabwa. Mantang sinabi man ni Mr. Bitaw na hinahagad ninda na kooperasyon kan mga concessionaire kan tubig Nabwa na nakipag joint venture sa Tubig Pilipinas. Sana po mapakarahay na serbisyo, mapagayunan supply ng tubig dyan sa Banwaan kan Nabwa. Sa tubig saro sa mayor na pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan. Hindi dahil pa man tapos itong pag-supply ni na tubig dyan ka na Baa Water District. Tapos digdi sa siyudad kan Iriga pero nagbabakal pa man ang tubig Nabwa. Ang problema po kay dyan sa Banuan kan Nabwa, masakit talagang makakuha ni na source na talagang malinig burabod. Kaya sa paagi ka na joint venture sana maresolveran ang problema sa pangangaipunin na malinig na tubig dyan sa Banwaan kan Nabwa. Nadigdi po sa siyudad kan Iriga naga joint venture man ana Prime Water sa Iriga City Water District. Hindi garo puminalpak. Dahil gungani kita mga nakaulay mismong nagkaperang mga miyembros konsumidores ka na tubig digdi sa siyudad kan Iriga, digdi mismo sa sentro nasubuot maluya na bulos at alugod na naglaog ana Prime Water. Wani kitang nakaulay na dating GM dyan na naging chairman of the board man na kaito ngaya kan manehamiento sa nakan nagpapadalagan sa naan Iriga City Water District. Marhay lugod niya so pressure ka na tubig makusog.
di sa sentro kan syudad nin Irga. Alagad ngayon yan, sinasakit na makatukad ang tubig sa second floor. Ay napangyayaring buhay. At makusugon man na burabod digdi sa Iriga ta inaapod nga ning Sitab Spring. Hindi garo naggubtik an spring. Paglaog kan prime water. Saan paghuna kan Iriga City Water District na naki-joint venture sa Prime Water, mapapakarhay na serbisyo. Mala ta garo mas nagluya nga na serbisyo sabi kan na sa tuyang mga nakakaulay na ibang konsesyonер. Although may mga pagbabaguman, may mga naribayan na nin tubo, pasiring dyan sa river unit, nakakuha pa nga nin source dyan sa La Trinidad, kundi garo maluya pa man an bako pang purify na maray ang tubig. Maray pag abot-subot sa purot malinaw na. Pero sa mga inaagihan medyo malibog-libog pa. Labag-labag pa. Tubig. Baka pang masira mapag-inomon. Maray kinsan to na kuno puro. Sabi ba gani BM Erben Pares kadtong mga panahon na makakausip pa ka mga media. Kaya sana mapakarhay man na serbisyo ka na Prime Water Irga City Water District. Herak man sa mga konsesyonер na naglalaom na paglaog kan Prime Water lanang gayon ka serbisyo. Dito na bolilyaso. Nga niyan sabing ginugtik sa Spring Co City. Kaya dapat pakasugan spring. Herak man sa mga konsesyonер na apektado. Kana pagluya ka na supply na tubig ka na Prime Water Irga City Water District. Morning ki GM Loboy Corporal. Asin man ki Engineer Amir Risa. Tagabos na yaon dyan sa Prime Water Irga City Water District. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Morning pala na dyan sa Antipolo Old Nabwa. Kaya retired Air Force Alex Celeste, kay Madam Menda, kay Grandi, kay Clifford, kay Congressman Bitoy, kay Manoy Ruben. Ngunyan na sa tuyang mga kababayan ngaro dai nang gayo na tatanyo digdi sa COVID. Naga-o-obserbaran ko po na iba niya itong mga kababayan na tuod na sinda kung kan mag-lockdown kung pagpapareisipon ngayon ng COVID baka nga maot sana sa nakita
sa kahaditan. Sabagay, tama po yan na bakong isipon na maraya na COVID. Anisipon ta makalikay kitang maulak gitan kan coronavirus. Na talagang dipisil. Ayan iba niya tong mga kababayan na ginigibo ng unyan kung ano-anong pinagkakaabalahan. Kung sa bukid, itong mga paratanom, sige sanaan na kultibar, sige na tanom. Min mga gugulayon, na kamuting kahoy, bungkukan. Tapos, naobserbaran ko pa, iba niya itong mga kababayan na halos gabos na gusto magnegosyo. Yan na inaapod na sana all. Hindi na dipisil kung puro na negosyante, kulang man na nagbabakal. Saan iba nga ni, mga nawaranin trabaho, di ano man ibabakal kayan. Tapos usong-uso ang mga online business ngunyan. Ultimong mga puto-puto. Naka-online naman. Tapos yung mga pansit bilao. Kung ano-ano na sana po bagaan na pinagigibo ka na iba niya tong mga kababayan para masana mabuhay. Ngunyan na panahon na pandemic. Sabi nga ni kaya na daw araw kaya na buhay. Ang importante buhay kita. Sa may kasabihan po baga na health is wealth. Ana sa tuyang salud iyon sa tuyang yaman. Anuhun taman ang kwarta. An mga magagayo na lulunadan. Kung kita may helang. Dahil taman yan madadara pati ano man ang mga bagay digdi sa kinaaban. Kaya kung baro bastante kita ihiras ta naman sa tuyang kapwa. Sa simbahan nga ni po baga may kasabihan, paladan ang mga nagtitios. Mayo man sinabi na paladan ang mga mayaman. Dan problema ta ang mga padi na iba. Sige man payaman. Parehas man yan kana ibang mga pastor. Mo patan ibang pastor garo na Diyos. Daw pangalan Diyos. Ang Diyos dahil gayo nagpapasirbi. Ibang mga pastor gusto magpaserbihan. Halos hungito na sana kana sa indang mga kan sa iyang mga nasasakupan. Iba po kayong mga pastor, papastoran man. Ngunyan na lugi ang simbahan. Takulang an atang. Kung dati full, ngunyan dahil subuot nangangabangaan ang mga atang. Atang lang loya. Salimos nga ng mga panahon. Rason ka iba dawa nga mga gina sana sa balay di na nga magparasimba ta lang takot sa simbahan kin magpara pakisalamuha sa kanatong kapwa. Bagay may social distancing man po baga sa laog kan simbahan.
Ani ba kaya, dahil nakukumpleto ang buhay kung dahil maglaog sa simbahan. Ay, igwa man dyan na minalaog sa na sa simbahan kung may mga okasyon. Harog kan kasal, bunyag, tapos gadan. Kaya ang buhay niya to digdi sa kinaban talagang milagro. Halungon niya na panahon. Maghalat na sana kita kan milagro kan mahal na Diyos. Na sana may madiscovery man lugod na bulong para sa mga naku-COVID. Mag-arang kita sa Inang Piña, Pransya. Kung mayong pandemic o ining coronavirus disease, ngunyan ko ta, namulok-pulok na naman ang tao sa syudad kan Naga. Tagigibuho na Plovial procession at siya na hapon. Entero na naman ko tang dudumugon ang syudad kan Naga kan mga debotos ni ina. Yan ang dakulang pagbabagongon niya na panahon. Tan ibang mga kababayan niya to, ibang mga debotos habong palaugon sa syudad kan Naga. Dyan pa sana sa checkpoint pag naaraman ka na mayo kang mga kompletong papeles o travel order para maglaog sa syudad kan Naga, babagaton ka na. Kaya kung mayo man sana po kita mga importanteng lakaw pasiring syudad kan Naga de na po kita magparaduduman. Kung kaya taman sa ng tiusod. Pwede mambagangon yan mga online na misa, online nobina kinang Piña, Pransya. Para maibitaran ang social gathering o ang mass gathering. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Igwa na po kitang 11 minutos antes mag-abot alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga paraantabay niya to dyan sa Banuan ka na buhi? Si Dr. Ramon Nonato. Man ki Conchal Villa Nonato. Yan sa Barangay San Ramon. Yung mga tugang niya tong itom. Hanapon ko itong pinaga-record ko digdi na kanta ka na sa tuyang amigo na itom dyan sa Barangay San Ramon. Kaya po na tingog ka na tugang niya tong itom. Kaya ko tayon, kaya ko sorsiyon, maiso pong basang punta do eskwelahan.
oras na rin napon, kaya muli tira. Ang kaya ko kaiba, nagbakal ne kakaunon, kaya ko pigiling, di niya ko tinahuan. Pobre man niya inay, uda ipabalon. Kung pobre ang iba, mas pobre pa kami. Makakaunikanon, lain na permanente. Makakopong bugas, kung tiyempong tigani. Sa bilog na bulan, balingoy kamuti. Yan po ang tingog kana tugang niya tong itom dyan sa Barangay San Ramon sa Banuan kana buhi. Minsan na makonsuelo man na buhay ka na mga tugang niya tong itom digdi sa siyudad kan Iriga asin dyan sa Banuan ka na buhi. Dyan po sa Barangay San Ramon, yan po dyan ang tribal community. Mga simpleng buhay sana, kontento na ang mga tugang niya tong itong. Kaya dyan ako bilib. Dahil nagpaparaisip nin ano man na luho sa buhay. Bangani mapainom sa nanin sarong purog, happy ng marahay. Magkakanin kamuting kahoy, ugma na sinda po kaya. Kung kita digdi sa kinaban ay magpaparaisip ni na kung ano-ano. Makontento sana kita sa tuyang buhay, sa mga nakukuata sa oral daw. Harog ka na buhay kan mga tugang nyatong itom. Hindi po kita mangungon sumisyon digdi sa kinaban. Relax ang sa tuyang buhay. Ako nga ni ngalas man sa mga tugang nyatong itom dyan sa mga bukid na barangay. Lugod nagkakakurobed. Pamama-mama sa nan iba. Papurog-purog. Okay na sa inda. Kaya simpleng buhay po digdi sa kinaban. Dahil kita magparaisip nin ano pa man na pwedeng ikaluya kan sa tuyang pag-iisip. Pag nasobrahan kaya nin isip na tao talagang mapapraningan iba. Lalo kung pigpapraisip mayong lawgan bulsa. Sa maray pangyan tao may kwarta. Ayan, kwarta may tao. Pero tao mayong kwarta. Arog kayan isipon ta na happy kita digdi sa kinaban. Ligtas sa anuman na kapahamakan. Na lang po kitang 5 minutos antes mag-abot na alas 9 na pagkaaga. An oras man na inihatod man sa Indoka na Luceña Electrical Supply, Mrs. Monica Perico of Lemasol, Cyprus, Honorable John G. Fortuna, Municipal Councilor ka na Nabua, Camarines Sur, Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Erga City.
asinman ni Jerry Navarez, LTO Chief, Iriga City. Asinan programa pong inihatod man sa Indo ni Attorney Ferdinand Inandinho, City Councilor of Iriga. Hey, good morning kaya City Councilor Sunny Maestrado, si Vice Mayor Liling Malasarte, Kana Baaw, asin man kaya Kagawad Bin Blancera, si Engineer Ares Hermoso, kana DPWH 5th Engineering District and Camarines War. Morning ki dating Congressman Sal Fortuno, asin man ki Congresswoman Ju Fortuno, na padagos na nagtatabang sa mga nangangaipo digdi sa Rinconada area. Nakol pong mga proyekto si Congresswoman Ju Fortuno, mga eskwelahan, tulay, tinampo, dua panganing mga hospital, kundian iba itutugdok pa sa naman. Katuwang an gobernador kan probinsya nin Camarines Sur, si Governor Migs Villafuerte. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Bueno, inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram sa Lado Technical Jameson Oko. Sa information si Aldrina Orlanda, asin duman sa transmitter si Marco Pinat, asin man Jimmy Guanzon. Ako po giraraya na sa indong nakaibahan ngunya na pagkaldaw sa laog ni na sarong oras na pag-iaribahan po na alas 8 nin Agas alas 9 nin paudto na. Ini po si Philip Baracena na nagpapadyos mabalos kayan sa indong daing sawang pag-antabay. Sa padagos na paglaban niya sa pandemya dulot kan COVID-19, inaagit niya mo ang lambang saro na makisumaro sa pamibi sa satong kagurangnan Hesus Kristo. Nalugod padagos ng mapara ang COVID-19 sa satong rona, nasyon asin kinaban. Panahon man ngunyan kan kapiyastahan kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña, Francia, asin sa tabang ni Señor El Divino Rostro, maginggiyan niya to sa paglaban sa pandemya. Sa paagi kan sa tong mga kamauotan kan mga tugang yatong Bicolano sa pagtubod, iahatod niya mo ang misa sa radyo live sa maabot ng Setyembre 19, 2020 para sa mga tugang yato na nasa harong, ospital, prisuhan o abroad. Misa sa radyo laban sa pandemya aton sa indogan mga midasunod na individual na nagpapasalamat. Ngo & Sons Trading Company, Kero, Engineer Solomon Monmongo, Proprietor Manager, San Roque, Iriga City. Engineer Hilario P. Gorgonia, NIA RIIS, Sagrada Paluyon Nabwa, Camarines Sur. Jean Givera and Family, number 237 Dahlia Street, San Miguel, Iriga City. Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City. Architect Lito Florese and Family, Nabwa, Camarines Sur. Ms. Dorothy Ibarreta Amance, Chief Political Affairs Office of Congresswoman Josal Fortuno, House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Honorable Manny Noble, Top Notcher, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Congresswoman Jocelyn Fortuno and ex-Congressman Sal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Police Major Andrew J. Alcomendas, COP, Bato, Camarines Sur.
Mr. Mario Nayo Monghe and family, Manager, Post Office, Irigas City, Engineer Eric Prestado Bungaes,